Yes, him did a back him likkle lean cocky. So mi tell unu how it go, people, because him claim seh, him claim to seh mi have YouTube page. Mi nuh Mi never seh nothing. Mi never know who a gwaan. Mi a listen weh King a seh. Mi never have nothing to do with it. I don't have nothing to do with it, mama. Oh, well, mi a make sure because mi nuh like wah a gwaan. I'm the mother. Mama, mi nuh have nothing fi do it. Mama, remember seh mi a joker, yuh know, mama, anything a gwaan. Mi want unu see fi mi face. I am the mother of the child, of the young lady. As a young lady, she's 20 years old. She's of age. A fi mi pickney, a my gyal pickney. And mi nuh play dem things deh. Okay? So here, mi nuh know weh yuh deh pon. Mi nuh know weh yuh deh pon this morning. It come like mi name salt, 'cause mi nuh know mi salt, so bloodclaat. Jesus Christ. Cause mi a diss yuh up, yuh know, Hero. Hero, yuh a pussy, 'cause mi tell yuh, mi a No, no, listen, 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 listen. Hold on, listen to me. First, I didn't know that he was backing fist to nobody. That, well, that, yes, him did a back him likkle lean cocky. So mi tell unu how it go, people, because him claim seh, him claim to seh mi have YouTube page. Mi nuh bumboclaat have YouTube page. I'm a military wife, yeah? Point blank, period. But mi tell yuh this. The man link mi pon IG and a come talk bout how seh him and Shay fall out and how him horny and something. A so yuh one horny? A so yuh one want sex? If yuh and yuh woman a fall out, why unu pussy and cocky act malice? Why unu pussy and cocky malice? Him link mi pon mi IG and a basically back off him fist. Mi run go inna di living room and mi seh, "Ma, look at this." Mi mother seh, "What?" Mi seh, "Mommy, a King and a King from King and Shay." So she seh, "Who is King?" So mi seh, "Mommy, yuh nuh know King from King and Shay?" Mi seh, "Dat a one next story when mi come off and explain it." Him go pon, him did a jerk off him face. Mi pause the camera. The video weh unu see a circulate and mi leak it. And if him seh him want lawyer up, we will lawyer up. Yuh see, Sashay, Sashay is a yam head because here one now. As a woman, mi respect yuh enough to tell yuh seh, yo, your man over here so keep up dem fuckery. And a pure lie yuh walk and tell because she go live last night and mi see the live. 'Cause dem block mi, dem claim to seh, oh, mi have only a fake page. Everybody pon the live because mi can't read the comment, mi a drive. Teeny Boom have the full story and mi nuh walk and tell lie. But mama, mi nuh have, but mama, mi never did it when him a back him fist. Mi nuh have nothing to do with it. Remember, yuh know? No, because him come pon yuh live this morning, but mi get a one likkle piece mi catch, 'cause mi No, the man seh, mi a tell yuh what him seh, no, 'cause mi nuh mix up inna mi straight. The man seh yuh want him, and yuh mad over him because he nah left seh. Listen. Mi nuh want him. Nobody nuh want him over here, sir. None of mi daughter nuh want him over here, so. What mi nuh want do with him? Why mi nuh want left my good, good husband to go deh with him? Yuh have three pickney and mi respect Sashay enough to Mama, let mi tell yuh this, mama. Mi, all mi do, I just give little mix up and thief. Mi never know seh Jesus Christ. Mi never know this, what is this? Mi never, Jesus Christ. Wait now, wait now. Mi soon, unu give mi 2 minutes. Mi a stay pon the live because mi have the full video, mi have the clipping. Yeah, so why him never come tell us? So him tell Sashay seh him a go bring chicken go give him mother. And when him go up by him mother, him naked at the day him born and back off him fist. All him mother watch him. All she a the next one, she want a conk inna her head. Back off with mi mother. And mi FaceTime Sashay pon mi iPad, mi have proof of everything. Mi have bill and bloodclaat receipt. That's why mi can come here so big bad and brave and talk. Yuh understand? Yeah, go up by him mother naked and mi FaceTime Sashay and mi seh, "Sashay, come get your man, no? Come get your man, no?" She a come talk bout how seh. She seh, "King! King! Wait till yuh come down." A prank and him a talk bout a edit. Mi have the video. Mi have everything and mi a go give yuh 2 minutes. Mama, I have nothing to do with this, okay? I'm a joker. Make sure yuh know, Hero. 'Cause mi see yuh and diss yuh up inna the street, yuh know, Hero. Hero, yuh nuh Remember, yuh know, Hero. Yuh know, Hero, mi nuh play dem again, yuh when mi pick the day, yuh know. Mi nuh play, yuh know, Hero. Mama, mama, mi nuh have nothing to do with it because I'm just a joker who giving joke. Stinking cocky, yuh want come big woman like mi, but yuh want Mi a joker, mama, so. Mi nuh want cussing between mi and unu. He's not the first YouTuber to do it. He's not the last YouTuber to do it to me. Mi did tell yuh, yuh know. Mama. He's not the first and nor the last YouTuber to do it. Mama. Image from Image and Dolly do it to me and mi have the evidence and proof. Mi never want to them. Mama, please. Mi name Hero Akeem O'Neil Carr. Mi name Dunbar, mi change it. Mi nuh have nothing to do with this. Mi only a chat story, yeah, mama? Huh? Mi nuh have nothing to do with this. Mi just a chat story here because mi never know seh when mi did born, mi name salt. Just give me 1 minute. I'm gonna read. cyaan lef. Hero, yuh a mi likkle friend, mi watch yuh still, mi nah stop watch yuh, yuh a pussyhole still, yuh a fuck mi, but yuh want. No, mi nuh, mi waan lef. Yuh waan lef? Yeah, him a come talk bout mi one thing. When mi come inna mi right, mi nuh do it King. And him cyaan read. But mi a do it King. And mi nah diss out nobody 'cause people slow and dem this and that. But don't come gwaan like yuh waan violate mi, yuh come talk bout mi have YouTube page. What kind of YouTube page? And bout a fame yuh look. Mi nuh need fi look a fame and fame, bredda. Mi nuh look fame dem way deh. Mi respect Sasha enough fi tell yuh, seh, yo, this a weh yuh man a do, get him. And why mi leak it? 'Cause everybody big question, so why yuh a leak it now? And dem big thing, oh, it gone already. Why mi leak it is fi di fact seh, mi tell him seh, yo, if yuh continue do what di fuck yuh a do, mi gon do it. Yuh understand? Mi see Sasha pon live last night a come talk bout, oh, it's from long time, and we got over it. I don't care if yuh want to get over it, bitch. I don't care what the fuck yuh wanna do. Just control yuh man. 'Cause di next time I nuh seh it a go. When him all a bend, him a show mi batty. Mama, mi a go ask yuh something before mi run, 'cause right now. When him bend over show mi him batty, when mi kill him, a come tell mi that. That person yuh a go talk bout 1 year ago. Weh yuh did? Was it 1 year ago? Weh yuh talk bout 1 year ago? Yuh was a couple months ago. Oh, yuh was there fi know if a 1 year ago? Yuh damn duppy. Wait, mek mi go do weh mi a do. So give mi 1 minute. For 1 year. Yes, Hero, back to you now. Bout 1 year ago. What dem know bout 1 year ago? No fame we a look neither. And we nuh come down here and look for fame. Hero, dem seh yuh must end di live. Hero. Mama. Yuh hear dem a seh yuh must end yuh live? Huh? Mama. Dem a tell, yo. Mi a go go CPS. What happen to yuh? Mi want one asthma pump. Bumboclaat. Yuh lucky yuh own. When mi done, yuh seh yuh go want more than asthma pump. Hold on, mama. Mi a fall back live inna 5 minutes. Mi a tell God fi give yuh one mi asthma pump. Mama, we a fall back live inna 5 minutes, yeah? So, mi a go buy one asthma pump. No, no, mi just come back. Hello. Hold on, hold on, mama. Mi a run out a breath. All right, we a forward. Mi a run out a breath. Mi a forward. Woi. 5 minutes, mama, 5 minutes. No, hold on, hold on, hold on. Before you go off, hold on, before you go off. I want to show you this. I want to show you this. 'Cause we have proof. Wifey blow. Mi a go get a wifey. What's going on? Showing the proof now. What's really going on? What's really going on? Let me know. This is Lolo. This is what we, this is Lolo? This is Lolo. Fuck is a Lolo? Come here, Lolo. 'Cause probably yuh mi a go end up take today, 'cause mi nuh bother walking. Hey. No, it's talk to me now. A Lolo talk now. Yeah, we a talk to Lolo. Yeah, Lolo, what a gwaan? Hold on, Lolo. We are show you the proof. One king. But why are you taking the picture? No, you don't want to flip this in all my gallery. So they might just see what they're not supposed to see. Exactly. So just wait. No, hold on. Are you gonna put it away? What a gwaan, Lolo? Yeah, let me know what's going on now. That's what you never hear the whole live. No, my phone just dead. I was watching. My phone dead. Phone dead. You was just watching. All right, so see one of the receipts here. Where they come? Unu sure? I believe so. We a go show you bill and receipt. What we sure? One of them. Yo, mi nuh believe that. So the video was circulate that one here. Mama, why nuh mek yuh live get blocked, mama? Eh, eh. Oh, all right, all right. So sorry. So we flip the camera. The little picture unu see, a she. If you flip the camera again, hold on, flip it. Yuh nuh look right yah so? That one here a me. See the area there? Yeah, see him there a play him nipple? All right, we nuh want the live get blocked. Yeah. Yeah, we have bill and receipts. Oh my God, oh my God. So you think we a lie? You think we a lie, right? We a lie. We a liar. We a liar. We a liar. We a liar. No. We a liar. Wait now. Di pickney dem a liar. No. We a look fame. No. Bloodclaat, who a seh we a look fame? We a look fame. What the fuck dem a look fame for? Eh? This nuh look safe. Okay then, dem a go do, what dem a go do that fi look fame? We famous. That's something dem go do fi look fucking fame. This nuh look safe. And come here, so all a who a seh mi a pussy, I don't care. Mi neva nah read dem comment 'cause mi can't address all a unu. So all a who waan seh mi a fuckery, see image here, see image one or two. Hey. You can't show it because you get black people dem. No, wait, mi nah show all a it. See it deh? See it deh, unu see image head deh, unu must know image tattoo. Unu must know image likkle tattoo up deh. Mama, if you talk to mama, so you have voice note of the man. You nuh have no voice note of the man. Huh? You nuh have no voice note of the man. Somebody just comment and seh dem can put the head pon somebody. Wait, wait, wait. What? Somebody seh you can, like, somebody seh if you have voice note. Put it on. So somebody just comment and seh mi nuh have no voice note. Yeah. Yes, we do. The phone is right here with the voice note. All a who deh pon the live, stop worry yourself. Somebody seh yuh worry yourself. Mi nah worry myself. Nobody nah worry nobody. No, no, tell her fi play voice note. Unu love mix up though. I know how social media work. What do you mean by Lola? Until mi know how social media work. Mama, you lie. You don't have no voice note. Fuck your mother. That's why you look for my nerves. Mama, you lying. Mama lying. You don't have no voice note. Mi have the voice note and mi know how social media work. And mi know seh everybody a go talk bout how seh, you know, fi leak the voice note. Yes, Mama, you lying. You don't have the voice note. You're lying. You're lying. Push my button. Mama, you're lying. You don't even, you can't even play piece of man voice. Stop lying. Mi know, mi